Sama, Veve Base ngalĩko sya Mũtitũnĩ, wĩna Kĩthũkũ, na mũna ũngĩ wĩtawa Raila ngalĩko ĩsu, wĩmbĩa mwĩ mĩtambonĩ tena kabisa, sisya imũngethesye ũla mũna wakwa wa navu ĩtheo, ngalĩko sya navu ka stage ketawa Kaveta, umĩte Mũtitũnĩ, ũkĩte na Masakũ. Samson Kĩmeu, ũkambĩa karibu sana Lolo. Prince Ben BM, ũkamwĩa karibu sana Lolo. Mtoto wa Nyanya, ũkamwĩa ningĩ tena karibu sana Manesa. Kevo Laban, ũkamũtinĩa ũkamwĩa karibu sana. Mrasta Mzambia Junior wa Jakoya, ũkambĩa star kĩvĩsĩ ya Lolo karibu sana. Stella Mukethe, ũkambĩa welcome sana. Mũndũ wĩ Lolo. Nzanga ka Kanyangi, ũkambĩa karibu mũndũ wĩ Lolo. Thank you so much. Asu na ala mende ũlika ngalĩko ĩno. Unicasta Mwesha, ũkambĩa we, no nĩ mũtambo wa sawa sawa. Ka Digital Faith, ũkambĩa ũsũngawa, asante sana. Thank you so much nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ. William Wambua, ũkambĩa karibu sana Manesa, twĩ mwĩ nginya mwisho. Mũtĩsya Mzera, ũkambĩa nĩwathandĩka yu, ona ague na mbandi yaku. Lolo, karibu sana mwana wa Mbotina. Asante sana. Wende ara. Nende kabisa. Ũvwa matuku asu? Ti mũthũku. Twĩ lokoma na 2019. Of course, yeah. Vandũ kwĩw'a vaathome. Nĩvo vau. Vau na ũtiie na kakalĩ. Kakalĩ ka Uber, yeah. Ona yu no ũthũkũmaa ngalĩko ĩsu. Ona yo vandũ wenda ngwĩnũkye, ngũkwĩnũkya ndĩwe. Ngũĩ vo ũmbĩnũkye. Ngwambatie, ngwambatie. Kwamba twambĩĩsye na kũmanya mũsyĩ kwenyu nĩ va? Kwitũ nĩ Kambu. Kambu va? Vandũ vetwa Mũthinginĩ. Mũthinginĩ. Yes. Wendete tũlikĩte na kĩthing'ĩĩsyo? Ũkalika kĩthing'ĩĩsyo, lika twendete na Kyũlũ. Kyũlũ. Yes. Ũvĩtĩte straight kwa Chief Kĩvati. Masyĩtwa maku mosyawa? Jackson Mwololo Kĩng'oo. Jackson Mwololo Kĩng'oo. Yeah. Yu tũke kũlika mbandinĩ kwaku. We walikile mbandinĩ ata? Kana wathinĩ? Nĩ kuma kitambo, kuma tene. Ĩĩ. Na ivata wathi tu. Ĩĩ. Na yu ndiambĩa wathi, twache volume 1 yakwa. Ĩĩ. Twĩ vandũ vetwa Kyonĩ kwa Makau. Yes. Na ivata wathi. Ĩĩ. But kĩla kyatumie nenda wathi mũno, nĩrĩa naendie studio mbee. Ĩĩ. Na naendie na kina Kinze Kinze. Mbatha na Mbatha na Mwinde. Ĩĩ. Yes, tũmau wa wapi kule Lolo. Ĩĩ. Mũno mwasimu. Ĩĩ. Alafu kuma vau, nũndũ nayo na mbathi na nayo naenda kutha nĩ nĩona mbandi. Ĩĩ. Nĩvo mbandi ya mbee. Na yu wathi recording kana Mbatha na Mwinde nĩmo maũvundĩsya wathi? Ti kũmbundĩsya. Yes. Nĩmo matumie, yani, nĩthaa na mbandi, lakini nĩmo matumie nĩmanya studio. Ĩĩ. Nĩmo nĩmatambũa mũno mbethĩ. Ĩĩ. Nũndũ keka timo, nditha namanya studio. Lolo, before ũlike wathinĩ, waĩ na career, na maisha maku maĩ tofauti na wathinĩ. Yu waĩ mũndũ wa career. Wathũkũmaa wĩa wĩva navu before, nĩ kenda wĩse kũkolika wathinĩ? Nũndũ ve vandũ neew'a waweta o fundi wa simũ. Of course, ona oyu. Ĩĩ. Nziosaa wathi ta wĩa. Ĩĩ. Nĩthaa na wĩa ũla nthũkũmaa. Ĩĩ. Nĩwona? Lakini wathi nĩ ka, as in, feelings. Mũno mũno. Nĩumye feeling yaku. Yes. Ndithaa, but ti laisi kũmbĩthĩa mbangĩte ndanzi vandũ. Ĩĩ. Ti laisi. Ndwavanga ndanzi kana no vanga? Navangie ndanzi ĩmwe Njũlũ. Ĩĩ. Vandũ vetwa Ethaini. Nĩvashikie, but Ndwaũngũa? Ndyaũngũa, ndyaũngũa, ndyaũngũa. Ĩĩ. Ndyachoma mbĩthĩ. Ĩĩ. But nasonga. Ona oyu, ona ngatwa kumya volume next. No feelings sya mind. Ĩĩ. Yeah. Lakini no masavu ũkũna ũkethe. Ndwĩsa kumya wathi. Ĩĩ. Na ndwĩvĩte nyũmba kana ndwĩkĩte shughuli syaku. Ĩĩ. Nĩwona? Nũndũ nyie ndĩsa ũthi vanga wathi, ndamĩte shughuli syakwa. Ĩĩ. Nĩwona? Ĩĩ. Nũndũ no ũngwe. Ĩĩ. Nũndũ no, ũsĩ kwambe thangũ ti kĩndũ kĩlaisi man. Ĩĩ. Ti kĩndũ kĩlaisi. Ĩĩ. No wambe thangũ ũketanĩthya, but ũkaũngũa. Yu profession ĩno yaku, ndũlesa ũtũtavya nĩ yĩva yo? Profession yakwa, like, nĩ serious. Nĩsomete syĩndũ mbingĩ, but as per now, naweza sema, no nasye kana tũte nĩ chauffeur, sai. Wĩ ndeleva? Nĩ chauffeur, yeah. Ĩĩ. Kũu mũndũ ũkwenda ũkwosa mũthi kũndũ. Yeah. No ũthi na Uber yaku, Ona ũkamwĩvĩthya. Nakwĩa oyu twili ũkambĩa, ona ngwĩnũsye, ngwĩnũsye oyu, ũkandĩva. Ngakũĩva ũkandalĩla kilomita, ngaũnenga mbesa. Ketawa kadudu ke vanthĩ. Ke vanthĩ. Ĩĩ. Yu maisha maku ma mbandi. Wambĩa we walikile wathinĩ, ũkite umya feelings. Kũu ndwaĩ na interest na wathi mũno kana nĩ kyaũ kyaũkusisye wathi? Wathi, but kabla Ndwambĩa we wosa wathi ta ũte wĩa. Nona ĩ, kabla ĩpika. Ĩĩ. Nũsafa man. Nĩkyo kĩtumi nĩkwĩtha ĩ na option. Ĩĩ. Nona? Na nĩngũtavya, nĩwe ngũtavya kana ngatavya mũndũ ũla ũkwona tyo. Ĩĩ. Wathi ti laisi ũmwosa. Ĩĩ. Ti laisi. Nũndũ mũta ũyũ ngakwĩa ĩ. Twasye mafans makwa itũ. Ĩĩ. Meteele. Twasye majibu ma Mũkunzu tũritũ. Ĩĩ. Of which no nacho wathi wĩvo. Ĩĩ. Nĩ mwandĩke. Ĩĩ. Lakini finance. Ĩĩ. Nakũne savu yakwa. Ĩĩ. Na ya kũthi studio. Ĩyũlikana. Kũu yĩvidi meteele nũndũ ndĩthũthi studio nĩ record wathi, nĩvingũe nyũmba. Ndĩthũthi studio nĩ record wathi, nĩmeuva shughuli syakwa. But ĩsavu yalikana, wathi nũkũka. Lakini la keiva, ũsĩ kaiva, kaiva koka ũthuru, kawaida. Thake sure bet. Na yu kakaiva ata? Kana nĩ mbesa syĩsu wĩsa kwangũkĩa mbesa kana? Ĩvinda ya Ngai yavika. Nũndũ oyu, na tata ũsisya mbee nĩwambĩa ve kambuni nene wathũkũmaa ndienda ũmĩweta. Na oyu wĩna ngalĩ yaku, you drive around. Aye, ti yakwa, ti yakwa. Kũu kĩtĩtandĩkwa. Nĩ kĩtĩtandĩkwa. Ĩĩ. Ti yakwa, ti yakwa. Ĩngĩ ti ũsovasya mbesa, ketha matukũ asu kuma vala nakwonele 2019. Lakini ũsĩ, kũsova mbesa kũmaanisha ũitũmĩe. Waĩle kwambĩta nthĩ mwene. Nũsĩ, no nĩthĩ ũtwache na like 20,000 tu. Yes. Ngai studio nga record tu. Na kũrecord wathi ndũkolwe kana yũmaanisha na record wathi nĩ mũkũa. Thimaanisha ĩsu nĩ leisure kwakwa vala nĩ tu. Ĩĩ. Ndĩsa kwĩtha na 20,000, ngai studio nga record wathi nĩ mũtanĩthye nĩvingũe nyũmba. Yu lazima nĩse kwĩtha yani savings yakwa nasisya na hesabu yakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ record na ngetha ndena hard feelings. Ĩĩ. Ũkethwa wathi ũsu nĩ sa? Wĩ sawa. Nũkwona wathi? Wathi wĩ laisi. Lakini nũkwona yu, nũkwona ta ũivu twile. Ĩĩ. Pe fan we vandũ. Ĩĩ. Ũkwenda kuwa latest ya Lolo. Sio? Ĩĩ, ĩĩ. Lakini support hakuna. Nona? Lakini wĩsĩ number one, ũndũ ũligile we, waisye kana ndwosaa wathi ta wĩa. Nĩ wĩa. Lakini wambie, tio ndeto sya ũu. Tio ngũtavya, nĩ wĩa w'o, nĩw'o nĩ wĩa. Ĩĩ. Lakini ndwaĩtwe wosa serious ũu. Na ũkawosa serious ũkwĩvĩa studio ĩsu. Nĩngĩ ũkatua ĩ nĩwawosa serious. Ti laisi. Ũkamba, wana ũkũlya ndanzi ya mbee, nĩwavĩe, ndwavĩa. Lakini waleile kwamba ya kelĩ nĩ wendi waku. Yes. Tiguo? Na keka wambia ya kelĩ, to mũnthĩ ũkamba ndanzi, neketĩkĩla. Ndũkwata mbesa ya record. Ĩĩ, no nĩkwata. Ĩĩ. But ndũkolwe kana ĩ, kangũtavya kĩndũ kĩmwe. Kenda kenda no kĩũvuma Lolo yu. Ĩĩ. Na no kĩũvuma va juzi juzi nũndũ wa majibu ma Mũkunzu. Ĩĩ. Ona no kũtavya kĩndũ kya mbee. Ĩĩ. Yu volume 1 yaku yaĩ na mbathi syĩva? Yaĩ na akina Njeni, Ndinga, Maimu Mathũku. Tũke volume 2. Volume 2 nĩ vala ve Jirani. Ũkũnĩte mpaka volume kyaũ oyu? Au nĩ 5. Volume 5. Yeah. Lakini wathi ũla wesie kwĩw'a wota wamanyĩka mũtaanĩ wĩva? No, Majibu ma Mũkunzu tu. Majibu ma Mũkunzu. Yeah. Yu wathi ũsu ĩ, andũ aingĩ nĩmethaa mesĩ kana po vandũ vaĩ mũkusanio waku. Yeah. Na mwana wĩtawa Kenda Kenda. Wĩtawa Tisa. Wĩtawa Tisa. Yeah. Kĩ katĩ. Mwana ũsu mwambie ũkomana ata na before mwekalaa maisha mailye ata? Before mwana ũsu mbũtĩwe mbĩthĩi nĩ mwĩsĩ. Yani ngamwona ũyu. Ĩĩ. Onake no ateleme nũndũ nĩ mwĩsĩ, yani. Wamanya mũndũ. Ĩĩ. Ũketha yani nũsĩ mumĩte mbali. Ĩĩ. Na ũlĩ kĩtumi nyie wathi wakwa nĩthandĩkĩtwe Mũjibu. Ndia mwine wathi. Ngĩtawa Mũjibu. Ĩĩ. Of which Majibu ma Mũkunzu 3 nĩmokĩte. Ĩĩ. Na nyie na Mũjibu nĩmũtavasya the fact. Nĩthandi mũkenga. Ĩĩ. Na kĩla kyũkĩte mbathi bado nĩmũtavya fact. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Na ndokũvitha. Nũndũ ndĩzo fail shambiki syakwa. Ĩĩ. Mbathi nĩmũtavya fact. Na yu ngũkũlye. Yeah. Kava pa ũmũsũngĩa. Mwamanyanie ata na before mwekalaa maisha mailye ata? Twethaa vu kwa makaonĩ kwa choo, mwana ũsu nyie nasovasya small. Makaonĩ kwa? Machoni kwa makao pe mjamaa, pa ndwenda o. Mũtaa wĩva yu ũsu? Kĩvĩla. Ĩĩ, Kĩvĩla. Kĩvĩla. Ĩĩ. Kwa ndwenda ũtulea. Na yu nyie nethaa sailani free. Ĩĩ. Ngaivu. Kũsovya simũ. Na mino sovya simũ ngaivu. No, pe jamaa wesi kusila kwa ita ngita no ngita ile. Ĩĩ. Ngita isu makao ũsu achona mbere kara. Ĩĩ. Tũtie vau. Ĩĩ. Nĩvo namanyanie na kina Kinze na mwindo wa tata. Ĩĩ. Yes. Tũma vau. Nĩvo Mũtũnga wokie ambĩa, etwa Mũtũnga. Yes. Etwa Mũtũnga. Ĩĩ. Oka after twathi twari, after Kinze ma record. Ĩĩ. Nũndũ aje, nũndũ a Kinze Kinze nĩ me sawa. But Kinze Kinze kashikie. Ĩĩ. Aifiti. Na mimi no tũkana kangi tu. Ĩĩ. Ivu nĩvo twambianie na Mũtũnga. Ĩĩ. Nona? Ĩĩ. Lakini by the way, Ĩĩ. Ĩĩ. Ndimũkĩa Ngai. Ĩĩ. Alikaa naĩ. Na ethaa imũkenga. Ona ũkamwĩta va? Ĩĩ. Ethaa imũkenga. Yu vau mwoka nĩmwakwatĩanĩa, vu nĩmwamanyana kyonĩ. Wakwĩta kyonĩ kwaũ? Kwa Makau. Kwa Makau. Twakũnanga practice, twavanga nũndũ Kĩnze Kĩnze nĩ ya hit, yĩ sawa. Yes. Twambie band ĩngĩ yũkĩtwa. Ĩĩ. Namenye nĩ futi. Ĩĩ. Studio nũndũ naĩ nathi studio. Ĩĩ. Na Kĩnze Kĩnze ngona studio tu. Ĩĩ. Nũndũ vailye tu. Ĩĩ. Nake mwana ũsu apanga yu, onake nũkwendekana. Kũthi studio. Kũthi studio tu. Ĩĩ. Na twa organize vu ona ũ Kĩnze Kĩnze yu kana Kĩnze Kĩnze ti mbatha na Mwinde. Ĩĩ. Mwinde wa tata ũũ mwinya wasyo wa mbee. Aivo no kamwĩra va. Ĩĩ. Tũithi recording yakwa ya mbee. Ĩĩ. Ũndũ mwana ũsu wesio vaitũ ujinga mwingĩ mũno tu studio. Ĩĩ. Yes. Ũsu volume 1 yaku. Ũsu volume 1. Yu volume 1 ĩno yaku ya ĩna mbathi syĩva? Pe imwe ya claim katika volume 1 yaku. Na nda claim. Ngũkũlya search wĩkĩte no ĩtwa yaku. Ngũkũlya no. Nusi saingi. Yu ĩ nĩenda ĩ. Nĩenda ufafanuzi wa ngewa. Yes. Nũndũ ve mũsyaĩĩsya wendee kũsyaĩĩsya. Sawa. Nyie mwene nĩngwenda clean copy. Yes. Yes, story. Pe kĩndũ. Because ndienda ĩ mumu wĩva. Onake no kwĩsa ũmwĩte kala kĩvĩla chuo. Vai thĩna, nenda kũkũlya ĩ. Nenda kũkũlya ĩ. Mwana ũsu avanga ĩ. Avanga mbathi syake no syene kĩvisa tu. Ĩĩ. Tu. Mũno. Ĩĩ. Ũsati yaku mũno no ĩkie na katinda ĩkĩte. Na nũmwona ĩkĩte, ĩte yaku. Twambĩwa vau. Ai. Oikũlyo ĩ laisi tu. Ai. Kana kĩatũ kĩu wĩkĩte kĩ? Ĩĩ. Mũndũ no ose akekĩa na katinda ĩkĩte na yasya nĩ kyaku, nĩ kyake na nĩ kyaku na nusu nĩ kyaku. Ĩĩ. Eh? Yes. Ngũrove kĩndũ kĩmwe. Yes. Nĩ ndambũre mbĩthĩ. Ĩĩ. Kaba ũkatha ũte mũsomu, Ĩĩ. lakini ũkatha wĩ ndia. Ĩĩ. Nĩwala? Mafans ma mwana ũsu sawa. Kĩla mũndũ e fans yake tu. Ĩĩ. Ũndũ nyie onakwa kwa kanyũmba nĩthukĩĩasya mbathi sya kĩla mũndũ. Ĩĩ, ĩĩ. Feelings sya mũndũ tu. Ĩĩ. Ethukĩĩsye tu. Ĩĩ. Lakini kũkengana nĩ ũthũku. Ĩĩ. Kũkengana nĩ ũthũku. Yu kĩla kĩthaa kĩvo. Kũu ndia waosa. Ndithaa na beef na jamaa ũsu hata kidogo. Lakini ujinga wake nĩw'o ũtumaa mbĩthĩ. Na nĩkyo kĩtumi nyie. Ndũkasye nĩ ujinga nũndũ e vaa na ena right of response, eh? Yeah. Tũkita ũtũmĩa o lũka. Aya, ngũkũlye. Ĩte na numano nthĩnĩ. Twambĩe ũĩ. Ĩĩ. Nyie, mbathi ila nĩmwandĩkĩa, nĩkwĩtawa mwĩa majibu. Nũndũ nũũ wambĩĩa volume 1, volume 2, volume 3, ndyamwandĩka wathi ona ũmwe tu. Ĩĩ. Ĩla wakũnie volume 1, nĩwambĩtie kĩvarangoto of which nĩw'o, nĩthaa nĩ kĩvarangoto. Sawa? Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Nakwa namwĩa ngũnenge majibu ma mũkunzu 1. Ĩĩ. Tuo? Ĩĩ. Anamũnenge. Aha. Ewa pinch. Ĩĩ. Ewa ũmwe mũno tuo. Ĩĩ. Bado oka ĩngĩ tuo. Namũnenge 2. Ĩĩ. Nĩwe nĩũkie bado nĩmũnenge 3. Nyie ngakĩtaa mũjibu. Nũndũ ndina time. Ndina time by the way chake. Na yu ũkaina wathi ũkita ũsũngĩa mũndũ. Nũndũ ĩ, nyie ndina time. Nũsĩ kyaũ, onakwa nĩona fans syakwa tu. Nũndũ watata ũsisya ĩ. Yeah. Ta wathi ũũ majibu wa mũkunzu tu. Yeah. Nĩwinĩte maisha make personal. Ũmwĩte watemie masi mũrembo wa ghetto. Of course, mũndũ mũno the truth. Wakĩta mũkenga. Lakini nĩsĩ pe truth. Okay, it is truth. Lakini personal life yake. Naone wathi. Is there a point? Ya iko. Nĩkĩ? It should be. Nũkũkũlya ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ ũbro. Yes. Nyie ndimũtangasi ngalĩko ĩyo. Yeah. Naku ndwĩ mwini. Yeah. Ndwĩ manova nini. Na nĩtũlikĩla family yaku. Na nakũkũlya ĩ. Yes. Ĩla wavangie kana nĩ mũasa mũno ũsũa kambu studio yingwa. Ĩĩ. Nũsĩ ũsu nĩ kĩndũ ũkĩjaribu kũ create. Nakwa nĩ mũtavye the fact. Eh? Ĩĩ. Nĩ ndĩsa kala nthĩ ngandĩkĩa Mũtũnga wathi wa ũvũngũ. Ngamũtavya kyo kweli mpaka ndatĩka mwisho. Lakini we akakĩtaa kwandĩka wathi. Ndanavangia ĩsoko ya Kaloleni. Ĩĩ. Ndivika tuo. Ĩĩ. Atesi kana ndesa mũtumba vu. Nina soko ya mũtumba vu. Ĩĩ. Nola, ndesa mũtumba. Ĩĩ. Nola, nĩkwambĩa isu syĩndũ ite make sense. Lakini ngamũtavya kyo kweli. Nũndũ nyie nĩnĩsĩ wona majibu ma mũkunzu tu. Ĩĩ. Vaingwa ngewa ũtesĩ kana nĩ ũkweli, 100%. Na ti kwĩkala nthĩ kũmwandĩkĩa wathi, nĩ kũmũtavya ũkweli, ekala esĩ. Ĩĩ. Yes. Yue, ngalĩko ĩsu ketha we wasyoka ina ũmũsũngĩe. Kĩla ĩndĩ wasyoka ina ũmũsũngĩe. Ngakĩta ũmũjibu. Na yu nĩngĩ tyo ũtyo kĩka mũtĩ kũsũngĩa. Aeka ngaeka. Nũndũ ndina time syake. Lakini nũndũ ndainie. We etele majibu ma mũkunzu 3. Na shabiki syakwa methe me ready. Lazima nĩmũtavye. Na nĩmũtavye kĩndũ by the way fact. Nũndũ nyie kabla nĩmwandĩke wathi namba mũchunguza. Ngamanya nĩ w'o. Nola? Wothe wathi nĩandĩkaa. Eh? Ngũkũlya ĩ. Yeah. Woo wenyu waumie va? Ũũ personal mũthemba ũsu. Nĩw'o wĩsĩ, nĩw'o ũkie naw'o. Nĩndyakwĩtu. Nũndũ yu wavika level ĩsu yaĩ, wamba ũmũchunguza. Nake no tokũchunguza. Ndeso nĩ chunguza. Lakini we wamba ũmũchunguza. For what benefit? Benefits ni, on my side, eh? I'm trying to tell this guy the fact. Yani, Mi sina issue na wewe. But ikikam kudiss, unajua kudiss? Mi naweza mdiss. Na sitamdiss kitu ya mdanganya, ndamdiss na fact. Yeah. Juu ndamwambia ukweli, yeye mwenyewe ataifeel. Hata kama atajifanya sikii, anaweza efanya ndekwĩw'a. Kĩla kĩvo ngoonĩ, nũkwĩthĩa nĩsĩ nĩmũtavĩtye ukweli, the fact, eh? Kũu kũu. Ũneka ngũtavye. Wetha no kenda kenda, nĩmũtie kenda kenda. Nĩtwalolo manesa. Ĩĩ. Na kĩndũ kya kelĩ bĩthĩ. Ũnũ na ũtavya kwambĩa mwambĩo. Ĩĩ. Nĩthaa nĩ sure kakaiva, kakaiva. Sawa? Ĩĩ. Onetha kaikaiva, kaikaiva. Sawa? Ĩĩ. Na no kaive ngalĩko ĩngĩ. Lakini wathi lazima ũke. Ĩĩ. Ithaa wĩ sure. Sawa? Ĩĩ. Ondo ũndũ ona kwasya, ngenda twasye kũ record volume next, eh? Twasye no financial. Si chini tu. Ĩĩ. O yu ngea mashabiki makwa. Ikai one, two, three. Ĩĩ. Ũnĩ nĩ studio. Na ngaete wathi. Na ona shabiki syakwa. Ĩĩ. Syatambũa. Ĩĩ. Nũndũ nĩsĩ kwĩvalũkya. Ĩĩ. Nũelewa? Ĩĩ. Lakini kwambĩa picha na mũndũ ta mũkunzu. Ithaa, yani, kwakwa i make sense. Nũndũ mwana ũsu, ibidi ya yani, it take time. Ĩĩ. Nambie kũmũtavya the fact. Na ti ũseo. Yue, mwĩ elĩ, mwĩ aũme. Yeah. Na after all, kĩla mũndũ endaa kwĩnũkya mũtu kwake. Yeah. Ngatw'a kũ initiate peace process katĩ, yeah, wenyu mwĩ elĩ. No mũke kĩla mwĩtanasya mũkamina na mũkatuma ndũũ ĩngĩ ũla ũbeste wenyu. Na etha mwĩũtuma ndũũ mwĩkale oro safi. Ni possible, lakini lazima namba ũmũnenge majibu ma mũkunzu three. Kumaanisha yu we mũsũngĩa for the sake of kũmũsũngĩa iwe woo. Hapana, kana we mũsũngĩa feeling ĩsu yume ngoonĩ yaku. Feeling ĩsu yume ngoonĩ yakwa. No nĩmũnengie majibu ma mũkunzu three. Isu tha wĩ sure. Ona ũkatwĩta wona akoka va. Ĩĩ. Yes. Na nĩvoya Ngai. One, two, three likana. Lazima nĩmũsũngĩe. Na nĩmũtavya fact. Ndimũkenga. Ĩĩ. Kwambĩa wau, no mwĩke tenu. Na kaenda kasonge, kasonge. Mwenda kasonge, kasonge, nyie ndiwia. Nũndũ kĩndũ kya mbee mũthei, I'm not a beggar. Nũelewa? Nĩwĩsĩ kũ hustle, bro. Ĩĩ. Mbĩthĩ kwa malita mũtumba nĩ fiti. Ĩĩ. Mbĩthĩ Uber nĩ Uber nĩ fiti. Ĩĩ. Yes. Lakini mwana wacha tukatumia lugha mbaya. Ĩĩ, ĩĩ. Lakini nĩsĩ ndonya kwasya. Lakini yo majibu ma mũkunzu three lazima ethe ready. Nĩ kũka. Ah, hiyo ni sure bet. Ona kava ũkanengane namba kĩseveni, ngasangu ũyu kwacha kwacha ngamũsũngĩa. Ĩĩ. Yes. Wenda bathi nenge mashabiki. Nĩngwĩsa ũmanenga. Yes. Saa yavika ũmanenga namba, nĩngũmanenga. Lakini yo ona ũkamwĩta va ndamũnengete majibu ma mũkunzu three aitaweza. Nũndũ nũnũkie. Okie no katua. Oka no katua. Nũkie. No nũkie. Ĩkũlyo nĩ, mwainana kana mwasũngĩana, does it make your life better? Nĩvĩndũa maisha maku kana make in any way? No, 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 no. Let me tell you something, eh. Because nyie nĩw'aa aũme mayoveaa walls No, that let me much. Tell you something, eh. Yes. I'm not a coward, eh. Yes. And niko na fans. Wenye ako na fans, eh. So, fans zangu wanangoja majibu ya Mkunzu three. Wenye mafans wake walikuwa wanangoja majibu ya Mkunzu yake ya two, si ndio? Yes. So, if I don't do it, I'll be failing my fans. So, no wambie mwina nĩ kenda wĩthĩe nĩtũtonya ku initiate peace We process. Equalize it. That is equalizer. Kama hakuna equalizer, ita make, bro. Na ngũkũlya, bro. Yeah. Truly. Yeah. Ũthũ wenyu waumie wathinĩ kana ve kĩndũ kĩngĩ? Hakuna kitu kingine. Na ni yeye alianza. Na by the way, I don't, hata mi, huyu jamaa, yani mwana ũsu ndakũvitha. Nditala na inye njĩsĩ kana ve vandũ twakolaniwe. Ona by the way, ona njamu, nĩsĩ kwĩw'a mwana wa kĩparangoto. Ja. Nĩthukĩĩsya nĩw'o, yes. Na wethĩa, sure, mbathi ii wasya wekĩie mavisa make. Nĩwe warekodite kana nĩwe wasya nĩ waku kana nĩ wake? Wasya va? Ũsu mũkũnĩte volume ĩsu mwĩtaa one. Ĩko wĩ, wone kũlĩ. Nĩenda ũmũmanthe tu sa, ũndũ wa mantha tu. Na wamũmantha, eh? Ũimantha mũndũ ũtoa mwĩndũ wa tata. Eh? Nũimantha kĩtema. Nũimakũlya ũndũ vaendie studio. So isaa 8 sya ũtukũ. Ũndũ weekanisye. Ũndũ weekanisye, ndimũtangaza mũno. Ũndũ weekanisye studio. Mwa studio ĩva? Kwa Kanyotu. Yes. Kiserian. Ah, no, town. Ndete Kiserian. Simba Center. Simba Center. Ũndũ weekanisye, ũndũ tweekie, ũndũ twaminie. Nĩngwenda ũkweliwa ũndũ wĩ. Yeah. No weta, ekie ata? There's nothing to hide here. Vai kĩndũ kya ũvitha. Ekie ata? Nĩ ũkweli. Akũtavya mwana ũsu twaendie. Yes. Katika studio. Na nenda books, na bookite session ya mũthenya. Kanyotu atwĩe. Session namba ĩthaa limited, tũbũkĩa wĩo. Ĩĩ. Kwambĩa saa, I think saa 5 kũthi ũu. Ĩĩ. Twavika. Ĩla twavikie ĩ, twambĩa recording, tu. Ĩĩ. Mũtũnga okĩla vanga ĩ. Eh? Mbathi tũkũna, ũndũ ngitaa nĩ kana mbathi syake whatever. Eh? Mwĩ mwĩ malea. A demand mbesa. Eh? Kanyo twambĩa, is either mumine session kana mwĩkata. Mwelewane. Na mwana ũsu namũtalile nesa mũno. Namũtalile nesa nta. Mbesa. Nesa. Ĩĩ. Mbesa iana. Seka naso ndikamũtangaza. Nũndũ ketha ina akili etha ndi ũrekodi wathi wake. Wĩna kumjenga. So, nĩwe wandĩkĩte imbathi? Hakuna. Na wamwĩvie nĩkĩ? Ũlye, tweka ũu tweke practice sa. Nĩ kenda ĩ, ũmũtalĩle mbesa. Tweki ũu. Ndasya, twelewana nesa, asya maimũ nĩmalea. Tweka practice sa. Na wamũtalĩla mbesa. Yes, tweka practice. Mbesa wamũtalĩla asya. Tweka practice sa. Yes. Na tweka practice ye. Ĩĩ. Aya. Ĩno ya session ya recording. Ya ũtukũ. Tweke twi practice kwa makauchoni sa. Ĩĩ. Aya. Twoka, ndũkona mwĩndũ wa tata, Ĩĩ. wathĩtwe wa ndinga. Ĩĩ. Kĩla mũndũ avange na kwĩw'a studio, sawa? Ĩĩ. Na tũnga, ooka na wathi ũsu wĩtwa Jane, sawa? Ĩĩ. Yes. Twakũnie sau. Ĩĩ. Namwĩa nĩ na mbathi syakwa. Ĩĩ. Lakini mwavanga me na mbathi syao. Syo. Isyo. Tuo. Ĩĩ, ĩĩ. Na syo kĩtumi namwatemie volume 2, volume 3 ndakwata na mũndũ. Mpaka vala nĩtwo. Ĩĩ. Twavika vu tũnga nũ wavangi, twathi studio, nũndũ wathi wa Jane. Tweka practice kĩla mũndũ, Ĩĩ. kũrekebisha. Ĩĩ. Twavika vu wavanga nũ star. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Enda nyo, enda visi. Enda misala tu. Ĩĩ. Nĩ namũjengee mbathi. Ndela na mwana ũsu namũnenga 25. Thousand. Cash money. Tu studio. Wathi ũsu wa Jane. Yani, nĩ kana session yende. Ena mũnenge mingi ku studio. Na wenda mwĩre wa. Kumaanisha wathi ũsu wa Jane, no w'o mũclaimiana. Eh? Wathi ũsu wa Jane no w'o mwĩtanasya kana ve wathi ũngĩ? Kuna, nĩsokole nĩ wathi wa Jane ata. No ndinga, mbona ndinga no wathi wa mwindo wa tata na twethaa imwe bado? Mbona mwindo wa tata wathi wa ndinga yo wake na ndaka claim ya. Aya, so, tume vu, twase, tume vu. Ĩla ũmbĩa ĩ ndinga ĩ. Nĩ wathi wa Mũinde. Eh. Ĩla ũkwasya nĩ wa Mũinde na ndaclaimia ĩ. Yani, kumaanisha nĩwe waandĩkĩte kana? Ene, tuweka practice. Kĩla mũndũ aetae syĩndũ syake akasya. Onakwa nenda kwĩw'a, onakwa nenda kwĩw'a nyau. Kwa studio, onakwa nenda kwĩw'a studio, onakwa nenda kwĩw'a studio. Na ĩtĩ syakwa namo maĩtĩ isotwa. Ĩĩ. Na ne kana yu tũmine case. Nĩona makũlyo twĩkata. Yĩtwa ya lolo. Twa? Au, ũũ avange ndo, nakwa avange ndo. Sawa? Ĩĩ. Nesa vya thelu. Ĩĩ. Nĩ kana yu twamine volume 1. Yu nĩkyo kĩtumi ndilikumya mavisa wa ĩno namwĩta. Nũndũ nena right. Ewe kwa Mungu. Nĩko kwambĩa volume 2, volume 3 mpaka ũmũnthĩ. Ndĩthaa na kĩkwatanĩo na mũndũ. Na mũngĩ ndaesa kũkũlya kĩndũ kuma vau. Ũ? Mũinde. A, Mũinde nde ũndũ. Ndaesa kũkũlya. Ngũlya kĩ? Nake ve hesabu amũtalĩile. Ũlya ũmũtalĩla nĩkĩ? Ũlya ũmũtalĩla. So in short, you say, ona kũtw'ĩka nĩmokaa nasyo recording, composition isu no ta wauie. Yes, of course. Because ketha no amũtalĩile 25,000. Na ndũkolwe kana ĩ, tie ndena mbathi. Tie ndena mbathi no nũthire kwa. Andũ asu makĩtaa ũvanga, nũndũ twaivu makao kũchioni kwa makao, mavanga, kĩla mũndũ enda kwĩw'a wathi waku, nũndũ, yani, enda kwĩw'a, enda kwĩyĩw'a, sawa? Na nũndũ ndwĩsa combine syĩndũ mbingĩ, ngamũkũlya, nĩ wenda kwĩyĩw'a nĩ sawa? Na Mũtũnga nĩwe wetie ngũi mbingĩ. Nĩwe wambĩĩe kwasya, sijui nini, sijui nini, kĩ andũ imo wa mbathi. Na mweni sawa, ũũ wakuona mbesa. Ĩĩ. Atavika studio avandwa, akona mũjenga na mwe kwambĩa vau. Nũmanya kana nĩ thawa na mbathi onako. Tia ĩ, no nini kana, na ngiteza kwa noza naita. Ana kũu mumanisyo vau. Tia ve kĩndũ kĩngĩ nyie. Kĩndũ kya mbee Tũnga ti mũndũ ndonya kwĩsa kũsumbana nake hata kidogo. Nũndũ time mbingwa. Yu nĩsumbane na kĩkĩ. We? Nzo nũsumbana na Tũnga ndimũsumbũĩa kyaũ. Na ona vala wĩetha nũsyaisye nyie, ndina time yake hata kidogo, nake nĩwĩsĩ. Oyu by the way, oyu nũmwe panya nĩ the job. Ĩĩ. Nga hustle nwalwa. Ĩĩ. Na namina kũhustle nĩ jaribu, as in nĩ the, nĩ, yes, the real me. Kuma ĩ, mwambĩsye ũsũngĩanĩa. How has your life changed? No, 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 no. It doesn't. Because twaisia, haiwezi change. Twaisia hakuna kitu, hakuna kitu inaweza change, but, eh? Since mwambĩsya kũkathana, maybe nĩwakwatie negative fame. No. Kwa ĩvinda va 2017. Unajua mimi, kwa ĩvinda 2017, issue ĩno yenyu yachachie mũno. Let me tell you something, eh? Tiw'o? Mimi kumjibu. Yes. Mimi hakuna kitu na gain. Na hakuna kitu na lose. Juu, yeye ndo anaanza, si ndo? Na nimuoneshe mimi si coward, eh? Of course I'm not a coward, bro. Ndo nimuoneshe mimi si coward, eh? Lazima nimpe. Na asiponipea sitampea. Kwa hiyo ndo anaanza, si ndio? Na ndo nimekuambia tu ufanye nini, lazima nitampea three. Hiyo be sure. Hiyo be sure. Ve mũsemo wasya wa Kĩsũngũ, "Silence is the best, no, best torture." No, but I'm not a coward. When I silence, mashabiki zangu, unaona mafani zangu wenye wako hapa, watafikiria mimi ati nili give in. No, I don't. Lazima nampasha. Na mimi ni kumpasha, bro. Na when it comes to this, this, I mean, I'm this. Na nũkũnaa ngita? Haina noma. Nũmĩkũnaa? Naweza, kwani? Director. Lakini usilete sai. Ndwenda ũmĩkũna oyu? No, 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 no. Nĩsĩ kũvangia ndanzi oyu ndwĩkũna? Yes, sikuna. Yes, but nĩsĩ no ũkũna oyu ti ũkwete o director kwa sababu of course, no, nĩkũne. Lakini it is all about rhythm kiasi tu. Ũmwĩtĩsye rhythm kana another day? Nĩkwĩvundĩsya. Lakini ngonzetea mũno composition ya wathi. Composition. Lakini kũkũnanĩ ndwĩkw'o. No, nĩkũne. Rhythm. Nũndũ ndwĩzongonia rhythm nũndenda. Ndwĩzongonia solo nũndenda. Yes. But oyu ũkanengwa ndwĩtĩkĩla ũkũna. Ndienda. Ve mashabiki vaa mena makũlyo. Yasya wĩ mũsomu mũno. Is it true? Depending na? Kĩmasomo ama kawaida? Ah, siko sure. Yeah, no, masomo ithela hapa zi. Ono yu nĩ o kilasini. No namanya studio, namanya vetha waile. As in masomo, masomo mai mwiso. Ona akũsua mwe umwe ende na usoma. So shabiki zi basi ũkũlya woka wĩ steam nĩkĩ? Andi steam. Ĩtha nĩ steam. Aingĩ va 90% membĩa woka wĩ steam. No, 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 no. Mekũlya ũka studio nĩkĩ wĩ steam? Nĩ kũu amea we ndwĩ steam. Ndi steam, but nĩ thani. Ala mambĩsĩ, ala mambĩsĩ kwa, nũkwona mũndũ ta ka digital. Ĩĩ, Faith. Ka Faith ka digital. Ĩĩ. Mũkũlya mbe ona mbetha mbona nini, ata akina Celestine. Ehe. Yes. Nĩmesĩ nĩ thani ndio. Ĩĩ. Akina mũndũ ta Walagwa. Ĩĩ. Si Walagwa. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩ thani ndio. 24/7. No. Ti 24/7. Kwanza ũkambĩthĩa nĩamũkĩte kwakya, yũkĩta kwakya, nakĩta kũvya, lakini nĩ thani ndio. I'm not, siko high. You mean you're totally sober? I can't be totally sober, but I think I'm level iko sawa. I level the vibes, eh? Yeah. Mashabiki maku nĩmo mena concern isu mekũlya. Vaa meona vena change from Lolo video ila waumĩtye na to date. What happened? Kana COVID nĩyokie yokũna? Like what? Lifestyle, everything. Measya quality ya video ila wakũnaa ĩvinda yu. So alikuwa na expect niko na bling, eh? Maybe. Walikuwa na expect niko nini? Maybe isu nĩyo expectation. Now, let me tell you something. Unaona hii kamera unatumia sahi? Yes. Inaonyesha the real me. Yeah. Kamera ya video kwanga fiction sometimes. Yeah, I can hire shoot. Yeah. Lakini say I'm real me. O yu wĩ real yu, lakini vaya video. Yes, kuja kwa video, no komboe kiatu, no komboe bling, no komboe ngũa. Yeah. Lakini oyu vaa nĩwe yu ũla we. This is me, bro. Yes. Yeah. And I run things, things don't run me, bro. You run things, things don't run you. Things don't run me. Thank you, nũndũ wa kũka. Yeah. Nenga mashabiki namba yaku ya simu, yeah, Facebook channel yaku, matonya kũkwatya vangalĩ kwa YouTube. Namba ya simu ni 0706 10, yes, 89 39. Syokele ĩngĩ nĩ kenda makwate. 0706 10 89 39. Alafu my support. Yes. Twambe ũjibu makunzu ma, majibu ma mũkunzu three. Ĩĩ. Nĩ kana twambe kwĩtha tu equal. Ĩĩ. Nĩ kana yu ata ve kĩndũ twĩsa negotiate. Yes. To the, but twambe balance. Ĩĩ. Anenge na mũnenge, anenge na mũnenge tu. Nũnengie, no nambie mũnenge tu. Ĩĩ. Yu, ĩla ũkũka yu, onake oka, etha nũmwĩta va. Ĩĩ. Nĩwe wambĩĩa tu. Yes. Oka ũmũkũlye kana nũkũnenge. Nũndũ anenge lazima nĩmũnenge. Ĩĩ. Nĩwelewa? Ĩĩ. Na wethaa vailu, na ndina ũndũ nake. Ĩĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, vai mũndũ tũvakene nake. Ĩĩ. Vai career tu share, yani, yes, kwa kuvĩ. Vai kĩndũ by the way nĩthaa na shughuli nake. Ĩĩ. Yes. Lakini yo majibu ma mũkunzu three, lazima ndampea. YouTube yaku na Facebook page yaku? YouTube tu kawaida 99 Lolo. Facebook 99.9. 99.9. Manesa. Vau nĩvo matonya kũkwatya. Yes. Thank you so much nũndũ wa kũka, bro. Yeah. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũsu etawa Lolo mwene Manesa, nĩwew'a aũnengele namba syake sya simũ na vala ũtonya ũmũkwatya ngalĩko ya Facebook. Kyumwanĩ kyũkĩte, nĩngwĩtha ndiete ũtisa ũla ũngĩ kĩ katĩ. Ngalĩko ĩno nĩkenda nake tũkwate side ya story yake vaa, nĩkenda wĩthĩe at least nĩtwaanania maũndũ. Ũkethĩa wew'a save vandũ wovĩtĩsya, pole sana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ. Mwini nĩmwĩtĩkĩlaa ũndũ woka, I don't give rules, ndinenganae mĩao. Nyendaa mwini oke take, na tĩvanga etake. Kwa yu nĩasya bye bye and I love you so much. Mwah.